Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Galacia, Kapitulo 6, versikulo 2. Agtitinulong kayo iti pakadagsenan ti tunggal maysa, tapno matungpalyo ti linteg ni Kristo. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Auntie Leonor, aday mawag kanyak agayem mo kano. Sino? Lina kano tinagan na. Ni Kumarik Alina. Anya timbagana? Mapan mo kano bisitain. O sige, mapan kun to bisitaan. Auntie, awan allowance kon. Ne, kahit itod ko lang hindi napalabas alawas At nangamin binayada ka jeskulaan mi. Mano, tika sa pulam? Lina. Agyamanak, tanaka umay ka. Tsak amo nga agsaksakit ka. Nagragsak. Kan nasalunat ka idinaudi ang nagkita ta. Nakalukat pa iti parlor ko iti. Huwin nga rod. Anya tinapasamakan ka. Nagsaksakitak. Agkarasubliak iti hospital. Katita, tiyak samat kapailanan. Kabaulampay. Di ka kumamat agsaw iti kasta. Awanan ti sa baling asit kak. Kan pagpatulungak. No sana si ka agayam ko. Lina. Nakasagana akon amatay. Naaklon kon. Ngagpating kalangan dito'y tibiyag ko. Sikala ko man di makaamu kadagiti apukok. Anya. Sika ti mangaywan. Kan mangpatakal kadakwada. Awan ka di ti kabagyam amabalin a pangitalkam kadakwada. Natayon da sawak. Oh, Awan mo ti kabagyak apang italkak kadakwada. Nalagaan tirignakan ka. Gaputan na payagtan nga agkayam. Iso pangaasim. Patkam kuma. Tikit daw ko. Manang Leonor, asino dagiti ito nga ubing agay ay ayam iji paraangan? dadarel kan Daisy dagita. Ampon ko. Anya? Apo ko tinatay agayom ko. Nangampun ka iti saan mo akapkapin ano? Awan asawak. Iso nga awan anak ko. Iso nga inampon ko idan. Kasanungay, no alaan dan tumutlaan ken kadagita nga ubing. Saan mo't siguro? Ay namanang, agar-aramid ka iti parikot mo. Nagsayaatan ti biyag mo. Single ka. Awan ti pampanunutom a responsibilidad. Maasyanak nga ron ijay gayam ko. Ngam si kamot ita ti agsagaba. Manungay ti tawan dagita nga ubing. Ni Daryl, 7 ti taon na. Ni Mat Daisy, 5 ti taon na. Ay sus, kasano ang maaw-awir mo ida no mapan ka agisuro? Saan ka di amabalin nga awiran nyo pa'y laang? Ay, jaklakit di kaya ti agaw-awir iti saan ko akabagyan. O sige, sana bale, mangtangdanak iti mga awir kadakwada. Oh, kitaam dayta. Saan da pa'y laadim makkel, gas-gasto sa mun ida. Adon tinakit-kita ka nagampon iti saan na akap-kapin ano. Idi nakapanunot kandi makkel. Pinanawan namat lang di nangampon kan kuana. Iso nga rod dayta ti kayat kumot nga ipaawat ka ni Manang Leonor. Sayangan na lang ti kwarta na kadagita nga ubing. Anya pa'y ngay. Nagadun sa mo ti gastos ti agpadakkel iti ubing. Numuna tadwada pa'y. Maminsan kaslasan ang maestra da ita, Leonor. Di na usaran ti panunot na. Nagampon yan ti Leonor iti dua nga ubing? Wen, Byron. Anya matanda ita pa nagpampanunot ni auntie?
Jak amo man kan kuana. Nagadu kami akanakan na. Nagampun pa'y langit sa bali. Tidakas na, ubing dagiti inampon na. Marigatan ni ante ang mga iwan katakwada ah. Numuna kat awan mat asawa na. Bayan nyo, no iso ti kayat na. Kasano daytan? Kayat na kadi asawen asaan kami na mabalin a dumawat iti kwartana? Ay, Jak amo. Ngam, di na ko naan. Nga ibusan na ti amin a kwartana kadagiti dua nga ampon na. Itayak pa'y langad da diti balay mo, ante. Pasensyakan, Byron. Impasyar ko ngamin dagito'y kakasinsin mo. Kakasinsin ko? Wen. Daisy? Daryl? Iso ni Manong yung Byron. Hello, Manong Byron. Hello, Manong Byron! O sige, mapan kayon agay ayam. O sige. Oh my God, Daisy. Sige. Pudno gaya man nangampun kayo, nante. Wen. Amom, nagsisingpot dagi jay nga ubing. Nalakada pa'y amasuruan. Ngem di yu ammo ti family background dagita. Amok tinagtaodan dagita nga ubing, Byron. Saan adakas no ampunak ida? Ti importante, mapadakkel ko anasaya at dagito'y nga ubing. Ala, makamu kayo, nante. Awan gayam, agbayad ako ni ti tuition fee. Mabalin ka diti dumawat iti kwartayo. Wen ang saanen abuo ti maited ko kada kayo. Tani, adamot tan dagiti ubing nga ay aywanak. Kasta ka di, auntie. Agasam ngay dayta. Kompleto pa'y gayam ti abasto dagita ampon mo, Manang Leonor. Gatas da nagita. Tapno na salun at da. Ay, una yan. Manungay mo ti gastos mo kadagita nga ubing. Nay, kompleto da pa iti merienda. Saan mo't mabalin abaybay akida? Ay na, dakkel akam mali dayta nga inaramid mo, Manang Leonor. Pagbabawyam to dayta, intun dumakkel da. Lola, handa kami. Lola, kita ang dito score ko. Nag-test kami ngamin. Oh, Wow! 95 ti score mo, Daryl. Naglaing ka talaga iti math. Oh, ading, kita o. Daisy, ada ka mo't gaya man. Uwin, Lola. Daytoy man tinaalak iti exam ni. Kita man. Oh, Wow! 90! Naglalaing kayo talaga. Ay namanang, italaang dayta taubing dapay. Intun dumakkel da, sakit to ti ulom dagitan nga ubing. Isurot mo iti reunion tayo, dagita ampon mo. Apay ko mga ilimod ko pay lang kadagiti kabagyan tayo. Amo damat nga dampon ko. Awan pa'y kadi kabagyan dagita ang mga lakadakwada. Adda, ang jak itad kadakwada, Manong. Ngamin, siya kon tinang padakkel kadakwada. Apay adi mo itad. Saan da nga rod akayat ti sumurot kadakwada? Kasano? Mamartakken man no galmat dagiti kabagyan da. Saan damot ang naruam iti kasya at tao? Iso akay kayat da nga agyan kanya. Kaya't mo asawan, pagadalam dagita ampon mo, aging ka makalpas da iti kolehiyo. Lakit di ta nagagat da nga agadal, Manong. Kan maysa, nalalaing da. High school dan. Iso adakkel mo't ti maitultulong da kanyak. Hala, sabay la kuma, tasandang agbaliw. Tainton kumapsot kung bumakit ka. Isuda ti mga iwan kun ka. Oh, Byron, kumusta ti panagadal mo? Kuanti? Nagsifak manin iti sabali a kurso. Anya, maika manon apa nag-shift mo dayta? Maudi da ito yan, ante. Ilipas kon. Katno kastamanan ti imbagam idi kanyak. Nagririgat ngamin dagiti subjects ko. Oh, Ante, mabaling ka diyan nayunan nyo ti pag-enroll ko. lading hitak, ngam jakon manayunan. Taag kolehyon, dagiti kakasinsin mo. Kakasinsin nga.
Saan ko akap-kapin ano dagiti ampon mo ah? Byron, Sige, dudidak ikan. Saan lang? No nagadal ka kumana laing, saan ka nga istambay akasta? Didak man pa kabibiyangan. Pinagadal na kaidi ni Antim Alionor. Anya tinaramid mo? Nakibarbarkada ka laing. Makapabwisit kayo mat. Di mo ngamin kayat adenggan ti pamagbaga. Iso akasta tinasagrap mo. Saan da kabibiyangan, kunakmat? Apay ayaan na laing kayo asumao. Ah. Agulima kayo lang. Oy! Sa dino ti papanahon! Awan bibiyang yo. Manunabulan asaan ang nagawawid ni Byron. Manipod idi inungtam. Rumbang lag tikas jay, tapnag nakam. Ngam saan tayo matan nga amuno sa dino ti ayan na. Agawid tulat ta ka dino kayat na. Amo na matipagawidan na. Ngam madanagan ako una yun. Iso ti agar aramid iti pakaisang makan na. No nagadal ko ma. Oh, di professional itan. Makatulong matan ka data. Ay. Iso abayam. Di mun sa pulan. Amang ano adamot iti balay daman ng Leonor. Inakla kitaan ng ijay. Manang Leonor! Manang! Adaak dito'y likod. Umay ka dito'y. Nay, madama ka mo't gayam nga agmulmula ka dagiti masetas mo, Manang. Wen, kastoy tinaldaw nga aramidak. Nanipod nag-retirak. Narigat mat no agtugtugawak laeng. Napintas lata ti aglawlaw ti balay mo, Manang. Wen pinapinturan dagiti agkabsat. Impatarimaan ni Daryl tinaperde apaset ti balay. Iso asaan amadlaw adaan to'y balay. Ha? Kayat mo asawan? Makatultulungan kan ka dagiti inampun mo idi, Manang? Wen naggraduar damot nga minan. Lukas ta. Napagturpos mo mo't idan. Wen inusar ko ti inurnong ko asweldok edi nag-retire akon. Ti daddo retirement pay, inusar daan nag-examen. Ay, imbag man, Manang. Umunag tamapantaag merienda. Ay, wen gayam. Kumusta mutan ni Byron? Iso nga'y mayak dito'y balay yo, Manang. Bareng adda dito'y ni Byron. Ne, apay. Anya tinapasamag kan kuha na. Binagbagaan da ngam nagtalaw mutan. Anya. Apay mutan akasta ni Byron. Di nangarod kayat ti mabagbagaan, Manang. Ay, kastan tinagbanagan na. Tadi na kayat ti paisuro. Problema nga rod itan ni Byron. Maamang ano, adamat ang dakas na napasamak kan kuha na. Lola, day off ko inton bigat. Ipasyar kayo kumamat. Papananta aya. Di saan nyo pa'y anap na panana? Lola, saan ka di nagtulag tan idi? Asyak ti mangipasyarkan ka. Anya asika? Siyak Sige, tapno awan ti Riri. Dua kayon akadwak nga agpasyar. Lola, saan kami ngamin nga agpada iti aldaw ti day off ka ni Daisy? O di si kanti agad jas? Anya? Ala, tapno awan ti Riri. Pagustuan kayo adwa. Aday je police station ni Byron. Anya. Tapay. Tiniliw dagiti police. Aglaklako kano iti droga. Anya. Unay mutan. Talaga asakit ti ulutan ni Byron. Byron, kaanakan. Auntie Leonor. Anya ti inararamid mo iti biyag mo. Auntie. Apay akas to'y matan tinapagtang mo. Adda ka din nagkurangan mi kan ka? Ti amok kat impay mi mat amin akasapulaham. Pangaasim, saan pa'y analadaw ti amin? Iso nga urunusam kuma ti biyag mo. Oo, auntie.
Nuim pangag kula ko man dagiti pamagbagayo kanya kidi. Agamiris ka. Pagbabawyam dagiti nagbasulam. Kat mangrugi ka manan. Saan pa'y anala daw ti amin? Wananti. Sino dagita kakaduham? Di mo ka di mabigbig ida? Dadaril kandesi. Dagiti ampun yo? Wen kaanakan. Agpadadan a profesional ita. Kat kayat da ka at tulungan. Pudno dayta. Tulungan da ka. Dayta, kat no ikarim kada kaming agbalbaliw kan. Kan liklikam ti agaramid iti dakas. Aramidan mi ta amin nakabailan mi. Tapno makarwar ka diti pagbalutan. Agyaman na kada kayo. Kat ikarik. Agbalbaliw akon. Ti managtulong, ado ti kinaimbag abanag ang mapasamak iti biyag na. Gapo ta ipaay ti Diyos ti bendisyon kan kuana. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZ WT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kamitin kay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.